pai mangashitsü. Arung atianu mulung meyipang ne. Yisu arutsüba mapang tongogo. Temeshitepba pur anir atutsü. Hallelujah. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Praise the Lord. Tan temulung meyipang mapang mali ani. Nai ayimten aka pai mangashitsü. Tsüngrem o ka yamai azünger. Kibubai yamai ashir, kotak ka menden aser alima ka tetsüng ajemedak. Ajangla kobala ki ka, nenoki ni asoshi yanglutsütsü. Aser ka anisüngzükdak, kechi nung alitsü, kü ketaki ya ajak yanglu, ya ajak ka meyong lir ta Tsüngremi ashir. Aji saka shiba ajemalu aser tanela teraksa ali, aser shibai kü o nung atendena ali pa dang ni reprangtsü. Ibai Tsüngrem o lir. Asen Tsüngrem, chubatem madak chuba, kiburtem madak kibuba, tsüngremtem madak Tsüngrem. Iba tesüngmangtsü Tsüngrem külemtsü asoshi, ajemalu san nükeri anir, santem koika atendena Kibuba ni amoajang ni ta iba temeshi kidangi aitogo. Ajak asen kümtetdakba Yisu Khrista tenüng nung aser tapa tenüng nung kanga dang pela shishia agizüker, tang nung asenok ajak temulungjang ka aser Yisu Khrista taochi dak rangloker, asenoki tanela nung aser atangji nung Tsüngrem külemba ajanga alima tashitem ajak laodaktsütsü, aser Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü. Asenok ajaki Yisu Khrista dak kangki dak rangloker, sarasadema mena tati ta mezüngbuba nung ayongzüker. Asenoki tang nung iba tekülem sentong tenzüka ken ka tenti, ken züngdangba 30. Lapokrabang asenok ajaki külemi noktaker shilem agia tenti. Süngang, süngang, Yisu asen kümtetdakba, süngdongangba tesüngmangtsü meim. Sentsüwangshi nungba tamarengba chuba, pa temeshi nunga küm tulusang. Pai anüktsü sanüker tajung ama, pai pa teko nung parnok ajunger. Süngang, süngang, pa tamaren indang shiyang, tatem aka tepela kentena. Süngang, süngang, Yisu asen kümtetdakba, kechiyongba asen melen asü. Pa asen lung aser asen tekümtet lir, kangki nung asüsang nai külema. Asen menen abensang tenüngsanga, tesüngmangtsü masatang tet meim. Süngang, süngang, pa tamaren indang shiyang, tatem aka tepela kentena. Süngang, sangang, Yisu asen ken tetakba, kotak keri, Hosana atener. Ken tetakbai, tatem akayimsü aser, korang semjang, pa teti chubatsü. Takokba nung Khrista ano arutsü, ain tetushi Kibuba meyongsang. Sangang, sangang, pa tamaren indang shiyang, tatem maka, tepela ken tenang. Iba tekülem nung Tsüngrem leniba aser pa temoatsü ain jazüka sarasademtsü Deacon I. Temjen Jamir dang mepishia asüngdanger. Sarasademdi. Tematiba taküm Tsüngrem Oba, amungnü sir anogo asem tashi, na chirtem, ali yimya mapatem ajak nung moatsüogo. Na tesüngmangtsü ain tashi kang kübok, onok taküm shia kümzüka anir aru nung, onoki külemi longjemer na dang pelar aser na nem tenüngsang tulu agütsür. Kibuba, meteta aser memeteti, onoki aipelen tamakok na nema jenti inyakogo südi. Kibuba, yimli bilema nai onok nem tatok agüjangma ta sarasademer. Taküm Tsüngrem, tang nungi tenzüka, na chirtemi yimya mapa balala agi na külemdi. Nai onok nisung shia meshiteta kümdakjang, aser tetemsü kümdakjangma ta na dang sarasademer. Kibuba, onok ali meimchir nadak amangertem, metemsürtem, atianutem, jentibur, koda masüba taküm tia jenjang balala nung lir. O Kibuba, nai lenmang balala ajanga parnok taküm shia semdanga moajangma. Na temeim mezüngdangi, pei mulung ka agi, tezülen senzüba, külem amangba purtem jentidang lir. O taküm Tsüngrem, na temeim ola jagi teti parnok den jembiangma ta sarasademer. O Kibuba, nai meimba arogo, onoki sentong balala yanglua inyaka arudang, O na tatemba onok den ali nung, onok tanzüla nung aser ali yimya nung nema tangteta, takok nung lia arudagi, O Tsüngrem, maneni na angatetba tanzüla tapensa shisatsü, ochi mulungsentsü tangatetba, O Kibuba, ozü arogo den teti munga lidakjangma ta mepishia sarasademer. Taküm Tsüngrem Oba, ozü tesayur ne sanzüker, nai pa taküm ajungketang, aser na tesüngmangtsü ain o jagi, yangi tao nung sentepba aliba pur ajunga moajangma ta sarasademer. Onok taküm aser mapang ajunga, nüka nung bendanga agüja, Yisu ajanger Tebu Tsüngrem dang sarasademer, Kibur nai mulungba madangsang. Amen. Tang asenok dangi Tsüngrem nüngsangken ka Sunday School tesayurtem ajanga benarutsü tang iba mapang lapoktsür. Angang Yisui jataki. Osang Tajung ken kaket nungi ken züngdangba 260, hymn number 260. Iba ken ya onoki tera improvise ser atentsü merangdi. Alu mesünga mena lir, shiba aotsü ni yokang ta, Sunday school tesayurtemi, kanga dang ola tejangja agi, lokti ajak tanela nung ayongzük nung, nenok dang kanga dang pelar, nenok sempet tajung, maneni dang Tsüngrem yimli asoshi, pa sentsüwangshi asoshi moajang. Asenoki tang lai azüngba kanga ti aser ibaji Mister Imkong Senep ajanga tang Tsüngrem o azüngba mapang agitsü mapang lapoktsür. Asenok den Tsüngrem o yamai azünger. Kolosa 3:16. Khrista oji talubusa nenok dak lidakjang, shisatsü ajak nung metemer o metemer na, tenüngsang ken aser temeshi ken aser tanela ken agi sayua ajangshitepang aser nenok temulung nung taochi agi Tsüngrem dak tenang. Tanabuba Timoti 3:15. Aser koba temeshi lai agi Khrista Yisu dak amangba ajanga tekümtet, atema na tashi temetet kümdaktsütsü akoker, aji nai lanua nungi meteta lir. Mati 4:4. Saka Yisui langzü, ya zülua lir, nisungi am tesa agi tangbo taküm alitsü, saka Tsüngrem bang nungi adokba o shia agi alitsü. Johan 15:7. Nenok kü dak lira aser kü otem nenok dak lira, nenok kechisa akiner meshiang aser aji nenok asoshi inyaktsü. Johan 14:6. Yisui pa dang ashi, lenmang atangji aser taküm ni lir, ni ajanga mesüra shingaia kü pu dangi marur. Kanga pelar. Tila tanur yimkong sentepi kanga dang tesenteper ma ajak tanela nung aka sodaktsü. Tsüngrem o tulu memory süraragi lemsatep nung kanga dang pelar. Tsüngremi jabaso taka maneni dang moajang. Tsüngrem nüngsang ken ka tang asen choirtem ajanga benarutsü mapang laptsür. Asen choir dang kanga dang pelar, mapang ajak nung parnoki ken ajanga Tsüngrem osang tulu abener aser amangba purtem tanela nung kanga dang tsüratemdaktsür. Nenok mapa tajung Kibubai nenok nem shia agütsütsü ibaji asen telok sarasadem. Tsüngremi choirtem maneni moajang. Tang asenok dangi Tsüngrem osang tulu bener arutsü Associate Pastor Imnatu Shilongkemer tang pa nem iba mapang lapoktsür. Ochi, ochi, absolute truth. Ochi ta asübaji malia ta aikati jembir. Ochi ta asüra bangla, ochiji ni kechi bilemer, ibaji ochia ta asenoki jembir. Tanü alima nung, ochiji ni kechi bilemer, ibaji, saka tangar asoshibo ibaji aiben ochi masür. Anungji tanü asenok den ochi, ochishiba ajema aliba mapang ka nung asenok alir. Ochi ta kodang südir, ochi ya kanga dang yirutsüba, ochi ya kanga dang tashi maitdaktsüba mapang ka nung asenok alir. Tanü asoshibo ochiji ni asoshi jungar bangla, iba ya ni asoshi takizüktettsü ta asübaji ochi akümer. Ni asoshi satisfaction, ni tsüratemtsüsa, ni agizüktetba ka süra bangla, ibaji ochi. Ni kechi akiner, ni kechi jangrar, ni kechi bushir, ibaji ngura bangla ochiji ibaji ta asenoki tanü aikati jembir aser yamaji ochiji asenoki angatetdaktsütsü meranger. Anungji ochi ya asenoki atsübanga yur, pa tashi midaktsüba jagi, joko ochi-i kechi shiner ta masü saka, aseni kechi shiner ibaji ochi kümdaktsüba, ochi tashi midaktsüba mapang ka nung asenok alir. Anungji ang tanübo nisung kar alidakbo ochiji mejembiteter, ozü metemer jashia lir, par mepela lir ta asüba agi ochi mejembitetba. Ochi jembira bangla, ajemaluba mali, akümtsübo mali, ta. Ochi jembira bangla, o kanga tesüpra, junger sür nung tesüpra jembir, tangar temulung yur ta. Ochi jembira bangla, angazüktsü mejangraba nisung ta. Tukong temerang ta. Mesüra bangla, tangar lutsütsü, tangar ajemoka toktsütsü asoshi merangba taküm ta. Tanübo ochiji yimdong nung lawa lir. Anungji aji agiang tanübo na indang ochiji, kü indang ochi masü. Ner ochiji, ozü ochi masü. Saka asenoki jembiba ochiji, aiben Tsüngrem tsüngdang ochi masü. Nai ochi indang koda angatetir angatetaka. Ochiji ochi kodang Khristai sayuba ochi nung asenoki alitsü meranger. Kechiaser Khristai sayuba ochiji, iba alima nung ochi lir, aser ochiji pa. There is truth, and also that He is the truth. Tanübo asen tensa nung, tiyazüja ochi ta agizüker, ochija tiyazü kümdaktsür. Adam aser Eve nati, Tsüngremi agütsüba ochi, temenen Satani bena aruba, per ajanga aruba, tiyazü ana meyoktepa ama. Tanü asenoki, asenok liba liruba nung, Adam aser Eve nati, ochi mebendangtet ama asenoki inyaka arur. Yisu ya shi, iba alima dangi tesangwa arogo saka nüburtemi tamang dang meim nungji, kechiaser parnok mapatemji temeshiba masü saka temenen agi sünga lir. Shibai temenen mapa inyaker, pai tesangwa mebushir, Aser pai tesangwaji tsübur, kechiaser pai tiyazü aibelembatemji jungkai adoka lir. Yohan tapu 3, tukong 19, 20 nungji repranga. Ano koshia asenoki inyakbatemji ochia ta aser inyaker. Saka ano koshia asen sasa puratetba, asen sasa mulungtetba, asen ochi nung asenok lia arur. Anungji iba takoksa, iba tashiyoktsüba, iba wara, tetezü ochi tashi midaktsüba wara, Tsüngremer ochi samadaktsütsü merangba wara, iba wara nungi asenok tamanger koda jembua litet. Yohan 14 tukong 6 tao nung azüngba nungji, Yisui pa dang ashi, lenmang atangji aser taküm ni lir. Ni ajanga mesüra, shingaia Kübu dangi marur. Anungji iba yagi angatetdaktsüner, tamanger shia jagi memeshiba ochi, pei sasa tangatetba ochi, iba tongpangji teti rara, Tsüngremer ochibaji kechi ta bushitettsü tongtibang ta iba laishiba tukong jagi asenok den jembiner. Rom tapu 1 tukong 18 nung reprang, kechiyong nisungtem shirnoki pei tamajungba agi ochiji nüngtemer parnok temenen aser memeshiba anema Tsüngremer terasaba kotak nungi jungkai adoka lir. Rom tapu 1 tukong 25 nungji sa, parnoki tiyazü den Tsüngrem ochiba melentep, aser tiyanglur shiba teti asangtsü tim, ibaji melena tiyangluba osettem aküm tsübu aser tenzük. Item laishiba tukong yagi asenok den jembir. Tamangertemji Khrista dak aliba ochiji jungkai adokdaktsüdi sür mangla, asenok Khristai agütsüba ochi dang jagi meyiptsü tenüngdaktsü. Iba alima, shirnoki ochi tepseter, parnok dang asenoki maneni shidi Tsüngremer ochi indang. We must proclaim to that world that the truth is available. Iba alima, koba nung kari ochiji joko sama oda sür, kar nung kobai pa mulungba nung ochiji jembitsü inyaktsü meranger, parnok dang asenoki shidi ochiba, Tsüngremer ochibaji asenok ajak asoshi. Tsüngremer ochibaji ajak nung lir. Aser Tsüngremer ochibaji mapang ajak asoshi. Iba Tsüngremer ochiba melira bangla, Tsüngrem dak amangbaji amajok. Aser iba jagi alima dangi temelenshi bener marutsütet. Tsüngremer ochi, iba ochiji asenoki bushidi süra bangla, iba ochi yagibo ajaki junger, junger ta shitsüsa meinyaker. Anungji kodang Tsüngremer ochiji rangben kaji, ibaji mepidaka yudir, ajak asoshibo shitak masü akok, ajakibo hao ta magizüktettsü akok, kechiaser pai abenba ochi jang pai ochi ata bilemdaraji. Anungji, kodang Tsüngremer ochiji asenok dak lidir, ajemaluba, aremzükba, ochi mejembi aremzüka litsübaji tamakoktsü, aser ibaji Tsüngremi memulunger ta asenoki angateter. Yohan tapu 4 nungji reprangabangla, Yisu aser Samaria tsürla tena o indeba. Iba nungji asenoki reprangabangla, tukong 22 nungji, nenok Samaria nungertemi kechi memetet aji külemer, saka onoki kechi metet ibaji külemer. Tekümtetji Yihuda nunger nungi ta Yisui iba Samaria tsürla den jembi. Iba Samaria tsürla den ya mezüng ajurteper. Aor yimya agi mezüng ajurtep dangbo o tetsüpra mejembir. Taya magütsür. akümtsübuteper ta lenji arua jembiteper saka Samaria tsürla Yisu shiba ochi aser shiba ochi asoshi kikümbangji lir, pai jembiba oji angadang, nenok Samaria nungertemi kechi memetet aji külemer. Onoki kechi metet aji külemer. Tekümtetji Yihuda nunger nungi tekong 22 nungji zülua angutsü. Ochiji kodang jembidir, tai aser shitak iba jagi o benanger. Tanübo yamalaji yimjak nung jembira bangla, ibajibo magizüktettsü di. Shitak ako saka tangar yanga shia ashibaji, shitak ako saka yimjak nung ata ila sübaji ta jembitsü di. Saka yangibo tetsürla dang ashibaji, nenok Samaritan nungertemi, nenok ta asürji par nisungtemi. Aji aori asünungbo, yangjibo o tametsü lir sangji. Ni ta shidi to, onok aor ajak ta shinütsükaji. Aser kodang Yisui iba Samaritan tsürla dang, nenok tai, onok shitak ta ashi. Iba Samaria tsürla yagi pa aitsübaji, pai angatet aser pai agizüktet. Anungji dang, ochiji lai angatet nungji, agizüktet nungji, iba ochi jagi la talenba nungi salatsü. Khrista dak aliba ochi. Ayir sangurtemi jembiba amai na. The truth that we find in God is not fluffy. Anep aneper, amu amur. It is not. Saka Khrista dak aliba ochiji tesüpra tener, temelenshiba lir. Khrista dak aliba ochi jagi nisung ajakbo atsü marutsü akok, kechiaser memulungertem lir. We are called upon to point out that truth. Iba ochiji asenok ya, iba ochiji jembitsü asoshi marendaktsü tamanger shiaji Khristai asenok jatet. Johan tapu 6 nungji sar banga bangla, Yisui nütsüng aika chiyongdaktsüba indang yangji zülua angutsü. Amtsük pungu angu ana. Iba otsü jagi dang iba laishiba chapter ji dominate sa asenokji angazükdaktsü shi. Ano yangji 55, Johan tapu 6 tukong 55 nung jagi repranga bangla. Yangji asenok asoshi tangazüktsü, tangatettsü kar angutsü. 55, shibai kü shi ajir aser kü zü ajemer, pai teti taküm kar, aser tatem anogo nung ni pa shia arudaktsütsü ta 54 nungji shia lir. Anungji kodang iba oji angashi, ibai Capernaum nung sayua alidang pai itemi synagogue nung jembi tukong 59 nungji shia lir. Tukong 60-ji asenoki züngra bangla, anungji ya angashidang pa nütsüngtem rongnung aikati ashi, O yabo tasak, shibai ya angatettsü, pa shi, pa azü ajemtsübaji, koda ser angatettsü. Tukong 63 tatemanglenji, saka nenok rongnung mamanger kar lir, kechiaser shiri mamang aser shibai pa ashiyoktsütsü, aji Yisui tetenzük nungi metet. Tukong 66-ji repranga bangla, idangji pa nütsüng aika meyipa wadok, aser joko pa den mejaja ta shia lir. Nenok rongnung mamanger kar lir. Nenok rongnung kati ni ashiyoktsütsü, nenoki ashiyoktsütsü ta ashiba oji, Yisu sülen jajaba nüburtem aikati magizüktet. Anungji Yisu sülen mejajai aküm. Tukong 66-ji. I ochi kodang Yisui jembi, iba ochiji Yisu sülen jajaba pur aika asoshi magizüktetba, Yisu sülen mejajatsüsa, iba ochi jagi parnok mulungjang kongshi aser parnoki tanaben parnok Khrista sülen mejajartem rongnung aden. Ao iba ochi jagi aika atsü marutsü akok, ochi jagi mulung yirudaktsütsü akok. Saka ni ka shiner iba ochi dak tashi tuluka lir. And it can set you free. Iba yagi na talemba nungi salatsütsü akoker. Johan tapu 8 tukong 31, 32. Anungji Yihuda nunger shirnoki pa dak amangogo, pai parnok dang ashi, nenoki kü o nung lira, ajangla nenok atangji kü nütsüngtem lir, aser nenoki ochi metettsü, aser ochi jagi nenok nüji kümdaktsütsü. Tsüngrem o, ochi o jagi, asen taküm nung, asen mulungjang nung kishi ka lapoktsür, aser iba kishi nung jagi, asenok Tsüngrem dangi arutettsüsa talenba salatsür. Tamanger ka asoshi teinyaktsüji, ochi Khrista dak aliba ochiji jembitsü aser benshitsübaji lir. Kodang Pauli arogo ka mission indangji Ephesia tapu 4 tukong 14 nungi 15 tashi züngang. Arogo ka mission indangji angatetdaktsütsü merang. Pai arogo tenzükertem den jembiba oji. Kodang tamanger lenir, tamanger lokti nungji ochiji lidir, asenok joko tanur ama malitsü, mesüra tesayuba mopung shia agi minzütsü, mesüra nisung tekülak aser sangra sangji agi, aser aibelena tiyazü sayuba agi, ona ole aruli ta masütsü. Saka temeim nung ochi jembia ajak nung pa dak asenok aintsü, paji tekolak oda Khrista. Tukong 14 aser 15 nung shia lir. Anungji arogo mission, arogo mapa, aser arogo nükrangdong, arogo teinyaktsüji, iba ochiji alitsü, iba ochiji benshitsü, aser iba ochiji sayutsü asoshi asenok nem agütsü. Tanü lima nung tapu aika liaka asenoki jembir, o, joko ochi maliba putua, ochi mangutsü, joko ochi malia, ochi mali nung kechi asütsü? Asenoki jembir. Saka ni asenok dang shiner, tamangertemi dang Khrista dang ya aruti süra bangla, tamangertemi dang Khristai agütsüba ochi nungji azüti süra bangla, iba alima dangi ochi tanaben jungkai adoktsü. William Cullen Bryant, American nunger poet, poem zülur ka, pa ya shi, Truth crushed to earth shall rise again. Ochiba ali nung aishia tazüngla kümdaktsütsü merangba, saka iba ochijibo shia arur. Ochi, Khrista dak aliba ochi, kecha kia tepsetsü makok. Tanü asen arogo, tanü asen lokti liba, yirua lir, akoksa lir, aibelena lir. Ochi makaba nüburtem temulung shiranga lir. Arogo ta süra bangla ibaji na aser ni, ni asenok dang shiner, Khrista dangi danga asenoki tanaben meyipti süra bangla, iba ochiba asenok den adentsü mulunga lir. Iba ochi jagi dang asenok dangi yimjung benarutsü. Iba ochi jagi dang asenok dangi tepela benarutsü. Aser iba ochi jagi dang asenok taküm nung, kibong nung, asenoki jangratemtsüsa, asenok anisüngzüktsüsa, iba ochi dakji tashi lir. Iba tashi aliba ochiji Khrista dak lir. Anungji iba ochi dang ya asenok ajak meyiptsü. Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni ayongzüker, Tsüngremi asenok maneni moajang. Alima ajak mangmanga, ochi samar, teimla maka ama aliba mapang ka nung asen sanükeri, ochiji kechi, ochiji shiba, ochiji Yisu Khrista. Aser tamangertemji Khrista sülen anidakertem, ochi jembia Yisu kuli asütsü asoshi, chatepa purtem ta angatetdaktsü nung kanga dang pelar. Asenok ochi mejembitepa ajanga, kenü Yisu Khrista tanaben aruba anogo nung, ni na shira memeteta ta shitsüsa asen taküm lira kanga dang aya ta ya asütsü. Anungji asenok amangba purtem ajaki ano tang nung nungi asen tenshia ochi dak azüter, ochi jembia Yisu kuli asoshi asen taküm maneni dang tasüta jajatini ta maneni sanüker den külemi ayongloka iba o shisemer. Asenoki renema benaruba sentong ajak tembang aru nung, ano maneni dang teloki ken ka tener, ken züngdangba 52. Na mulung lemtet tulu. Ken züngdangba 52, lapokrabang asenok telok ajak külemi noktaker iba ken tendi. Oba Tsüngrem na mulung lemtet tulu, meyipshiba ne dak kecha mali, na memelenshir maneni nai aochir, na koma lia süteti kasa. Na mulung lemtetba tulu kanga tulu, anepdang shia nai kü dang aochir. Kü nüngdak ajak nai kü nem agütsür. Na kü madang mulung lemtet tulu. Metsütsüng küm nungi aluru tashi, anai tapeti nua jagi, yimya tenlongjemer kuli agütsür. Na meim mulung lemtet asoshi, na mulung lemtetba tulu kanga tulu, anepdang shia nai kü dang aochir. Kü nüngdak ajak nai kü nem agütsür. Na kü madang mulung lemtet tulu. Temenen tatok tatem jentesünep, na nungi arua peladaktsür. Tanü tashi aser asüng teimla, temoatsü ajakji kü meyong. Na mulung lemtetba tulu kanga tulu, anepdang shia Chir, kü nüngdak ajak nai kü nem agütsür. Na kü madang mulung lemtet tulu. Telok noktaka dang atadi, ajak noktaka dang atadi, aser asenok ajaki sarasadem ka külemi agidi. Aser ibaji tekülem tatem südi. Asen Aoli rangben nung sanüker, Aoli arogo rangben nung sanükertem ajak asoshi, asenoki tang nung bilemteta sarasademdi. Parnok nem tanela mangdang, aser Tsüngremer shisatsü parnok nem agüjang. Santem anitsü asoshi, Mosa nem agütsüba ajok aser tashi parnok nem agüjang. Aser Aoli sanger arogotem ajak nung santem tepok sünga tzü agi peria, tzü tasüngteti anitsü, parnok nem iba tashi aser ainji agüjang ta asenoki iba temoatsüji ka meshitsüdi. Aser tanabuba nung tang jembiba ama, alima rangben nung yimjung maka, tesünep mali, ochi mali, meimchirtem ananger, asateper, koleni anga metoker, iba ama mapang ka nung asenoki Tsüngrem dang kanga dang sarasademtsü tongtibang lir. Anungji alima nung yimjung agüjang, tesünep agüjang, Tsüngremer tashi ain iba alima nung jungkai adokdakjang ta asenoki tanabuba sarasademji agidi. Aser tasembuba onükji, rishikangshi nung aliba amangba purtem, rishikangshi nung aliba Tsüngrem tenzükertem jenti dang lir, parnok bilemteti, parnok rishikangshi ajanga Tsüngrem mama toktsü, Tsüngrem nungi atsüngzüka maotsü, saka iba rishikangshi ajanga Tsüngrem main tali jungka adokdaktsütsü parnok dak, Tsüngremi parnok nem tasütait tamang, tashitait agüjang ta asenoki sarasademdi. Aser pezübuba onükji, tapa nung aliba amangba purtem asoshi asenoki sarasademdi aser ibaji jentibur dang shirang yipten nung lir. Jentibur kibong nung dang tasüba ataloker mangyim tejashi nung lir. Anungji asen atianutem asoshi asenoki Tsüngrem dang tesünep meshitsüdi, taneptsü meshitsüdi. Tang nung Tsüngremi asenok dak tesüngmangtsü mapang yakogo, Tsüngremi asenok moatsüogo, koba ochi jembitsü asoshi asenoki angazükogo, iba ya onok dak mongdakjang, aser ano tang nung nungi tali tajungtiba nung ochi jembia Tsüngrem kolisa, onok taküm jajatsü, Kibuba onok yariang ta asenoki, item onüktem amshia külemi sarasademdi aser tatembangji, asen sa nükeri tembangtsü asüngdanger. Külemi sarasademdi. Hallelujah. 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 Yisu na tenüng asangar ni. O Kibuba Yisu, tang nung nai na chirtem tesüngmangtsü moatsüba asoshi na tenüng asangar. Onoki na tsüngdang sarasademer. Aoli pastortem, sanükertem ajak asoshi, Oba onoki sarasademer. Sanükertemi tanela nung aser atangji nung, Kibuba na tsüngdang asüngdanga, Kibuba Yisu, Tsüngremer wisdom bener, santem mesütsü, nai sanükertem nem tanela ain aser tashi agüjang ta onoki na tsüngdang sarasademtsür. O Kibuba Yisu, alima rangben nung yimjung asoshi onoki sarasademer. Alima rangben nung ochi asoshi onoki sarasademer. Alima rangben nung tesünep asoshi sarasademtsür. Oba nai mapa tulu inyakang, aser alima nung nai yimjung tesünep agüjangma. O Kibuba Yisu, ano onoki na tsüngdang sarasademer, rishikangshi nung aliba amangba purtem, rishikangshi nung aliba missionary pastortem, O Kibuba Yisu nai parnok kümzükjang, parnok rishikangshi ajanga na nungi atsüngzüka todaktsüli ta Yisu tenüng nung na tsüngdang sarasademer. O Kibuba Yisu, tapa nung amangba purtem, shirnoksa shirang yipten nung lir, hospital balala nung aser bigidang, shirnoksa mangyim tejashi nung lir, Oba nai parnok senepjang, nai parnok nem taneptsü agüjangma. O Tsüngrem, nai tang nung onok tesüngmangtsü moatsüba, na tenzüker ajanga nai onok moatsüba asoshi Yisu tenüngsanga sarasademer. Kibuba Tsüngrem, nai moatsüba alima nung, nedak amanger timba alima limaji, ozü lima lir. Kibuba Yisu, iba maongka asoshi pelar. Saka nedak amangba timba aliba nüburtem alidak, kechiba ochi mali. Tsüngrem, onoki shisadanger. O Tsüngrem, Iba ochi jungkai adoktsü. Ne dang tashi meshir. Ne dang taochi meshir. Ne chir mulungjang shia nung, ochi jembitsü tarendakdaktsü. Ne chir mulungjang shia nung, ochi inyaktsü tamatokdaktsü. Ne chir taküm shiai, ochi benshitsü tamatokdaktsü. Kechiaser, ibaji meinyakteter bangla, onok ne dak amangba amajok lir. Kibuba, ne taochi, ne imli bilem tulu, onok dang nungi bener tuma. Saka nai onok nem tatok agütsür. Ne dangi tanaben meyipa aruba taküm shia nem tashi tasen agütsür. Taochi tulu anguba purasütsü. Tsüngrem, nai onok nem moajang. Yisu tenüng sanga senshir, sentsüwangshi teti Kibuba, ne meyongsang. Amen. Amang yipru aitang, amang akümdang, na kü teni ya, kü yarira, sür senzük malita. O Kibur, na kü den teti lia. Amen. Thank you. Thank you.